Абзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны адырраҭара «Иалукааша». Ақәҿиара, аихьӡара, амч, алшара, набыца змам уҳәа илыԥшаахо ажәақәа зегь рзаҳкуеит ҳдырраҭара «Иалукааша» иалаҳархәуа афырхацәа. Анаплакҩы, арҵаҩы, аскульптор, асахьаҭыхҩы, дарбанызаалакгьы ҳдырраҭара иалаҳархәуа дызнысыз имҩа ҳацеиҩишоит. Аԥсҭазаара инаҭаз аԥышәа ҳаиҳәоит. Иахьа ҳара ҳиҿцәажәоит ашоумен, ауаа лыԥшаахқәа рӡыргара иазҟазоу, Урыстәыла асценақәа ҭзырцәажәаахьоу Леуан Ҭодуа. Зыбжьала зыӡырҩцәа зыршанхаз, згәы-зыԥсы иахылҵуа ашәақәа назыгӡо Леуан ҳаҿцәажәара мап ацәимкӡеит. Уйдёт закат в Сухум, звёзды над головой. Ой, мама, как люблю Абхазию свою. Там колоннада Гагра, ты моя награда. И даже в зимний вечер здесь всё невероятно. Цветёт Приморский парк, вдали тот храм святой. Живи, родина моя, береги покой. Отцы мои, те горы, там пляж, белые скалы, Афон, где водопады, слышу голос твой. А Рица так красиво молчит под облаками. Тут вся моя семья, горы, море, пальмы. А в моей душе звёзды и луна. До небес рукой подать, Абхазия моя. Леуан, уара Очамчыратәуп. Иашаны исҳәома? Иашами. Шаҟа лассы-лассы уаҭаауеи ари ақалақь? Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, шәдырраҭарахь сахьаашәыԥхьаз. Сара Очамчыра мацара саҭааӡом, Аԥсынтәыла зегь бзиа избоит. Ԥсоу инаркны Галынӡа сахьымнеиц ақалақь ыҟаӡам. Уи аҟынтәи Аԥсынтәыла Очамчыра амацара акәӡам, ақалақьқәа зегь бзиа избоит. Аха Очамчыра лассы-лассы саауеит, избанда сан ара дынхоит, сашьа ара дынхоит, нас ари сықалақь ҷыдоуп. Иаҳа лассы-лассы санаалакгьы Аҟәа сықәгылозар, асасааирҭаҿ сынкылаӡом, ианысзамырхуагь ыҟоуп, нас амҩа сықәымларц, уахынла сымныҟәарц, аха са сеиханы аамҭа ансымоу Очамчыраҟа саауеит, сан дызбарц, сашьа дызбарц, сашьа ихәыҷқәа збарц, избанда еснагь аамҭа маҷны исымоуп. Ус акәзар, угәы ара иҟоуп? Аиеи, бзиа избоит, 20 шықәса ҵуеит сынтәа Москва сынхоижьҭеи. Сара сыԥсынтәыла зегь бзиа избоит, ауаҩы иуаажәлар бзиа анимба, дахьиз бзиа анимба, ибызшәа бзиа анимба, уи дахьыҟазаалакгьы акагь бзиа ибаӡом. Раԥхьа уа утәы бзиа убароуп, насоуп абзиабарақәа зегьы анаатуа, иашоуп иуҳәо. Леуан, уара ара уиит, уеизҳара ара имҩаԥысма? Сара сҭаацәа нас қыҭала ҳара Џьал ҳатәын, Ҭодуаа Џьал акәын иахьынхоз, аха саб иашьцәа, саб иаҳәшьцәа, саб зегьы дреиҵбын, урҭ зегьы Очамчыра инхон. Ашкол ҭалара ҟалаанӡа Очамчыра араион аҿы сеизҳауан, нас Аҟәа ашкол сҭарҵеит. 15-тәи аурыс школ салгеит. Аибашьра аамышьҭахь нас Новый раион иаҳа иаҳзааигәан, уа саҳәшьа дынхон, уи аҟынтәи аурыс школ сҭан, аха аԥсуа бызшәагьы сҵон. Сан даӡынԥҳауп, аԥсуа бызшәа бзиа лбоит, сабгьы ԥсышәала дцәажәон, ҳара ҳаҩнаҭаҿы аԥсуа бызшәа ҳарӡыр азин ҳалҭаӡом ҳан. Ҳахьыҟазаалакгьы саныгьежьуа, урысшәала ҳаицәажәозар, сыплемианникцәа, сыплемианницацәа акрасҳәар, мама илаҳар, аурыс бызшәа ҳәара аҭахӡам, ара Аԥсынтәыла ԥсышәала шәцәажәа ҳәа ҳалҳәоит. Убри сара даара џьашьахәыс искит, уареи сареи ҳанеибадыр нахыс, уаԥсшәа цқьоуп, уаԥсшәа хаауп, иҵаулоуп ҳәа зысҳәаргьы сылшоит. Убри зегь зыбзоуроу уҭаацәа роуп, усоума? Сабгьы сангьы рыбзоуроуп, нас санеизҳа, Урыстәыла аҵара санҭала, Урыстәыла анхара саналага, са сбызшәа схашҭыр сҭахӡам. Аҭагылазаашьа сымазар, Урыстәылатәи ателехәаԥшраҿынгьы исҳәоит, сахьааӡаз, сыԥсынтәыла шыԥшӡоу, сбызшәа шыздыруа. Са саԥсыуоуп ҳәа схы сыԥхьаӡозар, Аԥсынра сааӡазар, аԥсшәа сымҳәозар, нас сыԥсуара зҵанакуеи, Аԥсынра аӡбахә сызлалацәажәои? Уи аҟынтә са сбызшәа бзиа избоит, уи адагьы, сынтәа сконцерт аан аԥсуа шәа бзиа ҭазҩит, гәык-ԥсык ала сара амҩаԥгаҩҵас еиԥш сшәаҳәоит, аха аԥсуа шәа сҭахын, сальбом аҿы аԥсуа шәа ыҟазарц. Даара иԥшӡоу Аԥсынтәыла иазку аԥсуа шәа ҭазҩит. Уԥсадгьыл иазукит. Москва садҳәалоуп, аха Урыстәыла зегьы агастрольқәа ансымоу ыҟоуп, зехьынџьара сахьнеиуа имҵаауазаргьы есқьынгьы исҳәоит, сара нас сахьатәу иурдыруеит. Имҵаауазаргьы уҳәома? Исҳәоит Аԥсынтәыла шыԥшӡоу, ишыбзиоу, ҳара иҳамоу апатуқәҵара, асас дышрыдыркыло даҽа ҳәынҭқаррак ишамам, уи са сыдагьы ирдыруеит, аха саргьы ирзеиҭасҳәоит, избан дирдыруазар сҭахуп, ҳа ҳҿы ашьхеи амшыни аӡқәа ракәӡам иҟоу, Аԥсынтәыла гәаҭала ажәлар иқәынхо зегь шыбзиоу. Ирдыруазааит, сара сахьынӡазнеиуа есқьынгьы исҳәоит, гәыла-ԥсыла сыԥсынтәыла зегьы ишреиӷьу. Пили до дна этот бренный день, ночи я один. Ты одна опять в тишине ночей. Между нами даль в темноте ресниц. Просит что-то вновь. Где-то вдалеке ты одна, любовь. Ну что хранят ночи? Какие секреты? Вся грусть в расставании, ведь нас больше нету. Ну что хотят ночи? Какие ответы? Так много вопросов, но нас больше нету. Леуан, абра иуҳәеит, саб џьалтәуп ҳәа. Џьал унеихьазу, хәыҷра шԥаҟаз, џьалҟа шәцозма? Крыугәалашәома? Сара саб иҩнаҭа уа иҟоуп, саб инышәынҭра уа иҟоуп, сабду инышәынҭрақәа уа иҟоуп. Уажә ишәасҳәар, сара џьал сцаны сцәаӷәоит, слаҵоит, саарыхуеит ҳәа, уи мцуп нас. Аха санаалак сашьа еиҳаб сан ихәыҷқәа иман, ҭаацәаныла ҳҽеибаркны ҳцоит, ашҭа сықәыԥшыр сҭахуп, бзиа избоит. Саб дахьааӡаз, сан зегь раԥхьа дахьнаигаз аҩны џьал гәаҭала бзиа избоит. Саб иџьынџьа аҩны бзиа избоит, саннеилак схәыҷра сгәалашәоит. Сара рацәак ампыл асра бзиа збаӡомызт, ампыл сыхәмарӡомызт, иаҳарак аӡҭалара бзиа избон, аӡыжьқәа ахьамаз. Иарбан аӡы иасыз уа? Мықә аӡаҿы сеиханы агәылацәа рхәыҷқәа зегьы еизганы, саԥхьа иргылан исыман сцон, ашьыжь шаанӡа ҳцон, уаха ҳҭаацәа ҳашьҭамлакәа аӡы ҳҭыҵ. Шәӡыфан уа аӡы шәҭан? Ҳӡыфан аӡы ҳҭан, сара аӡы сара бзиа избон, аӡы бзиа избон, есқьынгьы аӡы сазгаган, аӡгьы, амшынгьы сыԥсы ҿҳәаран. Уԥан уахьынтәиалаԥалоз ыҟазу? Иҟамзи, схамлози, ушьҭа абжәшьҭатәиоуп ишәҳәаша. Уаала, Леван, иаҳарба узеиԥшраз уаныхәыҷыз, ацаҟьа уқәгылан уԥон шәҳәар, уажәыгь сыԥар ауеит. Игәаҭатәуп, игәаҭатәуп. Сыԥоит, бзиа избоит аӡы, абжәыгь бзиа избоит. Ухәыҷра агәы узынхеит. Сан исалҳәақәоз ажәақәа сгәалашәоит, абжә сышдуугьы, аамҭа шцазгьы, сара исгәалашәоит, сан лыбжьы сгәы иқәыҩуеит. Леван, уааи, амра, шәхы амра асуеит, шәааи, ишәызхоит, ушьҭа аӡы шәҭыҵ. Сан санылзымӡырҩлак, саб днеиуан, уи иаҳа џьбарала иҳаиҳәон. Саргьы саиҳәон, агәылацәа рхәыҷқәагьы раиҳәон, нас уи иаҳа. Нас шәҭыхҟьаны шәыҩуан. Аиеи, нас уи иаҳа сицәшәон. Уара уаныхәыҷыз афатә еилухуазма? Саныхәыҷыз сара даара слеишәа цәгьан, иакәымыз ҟасҵомызт, аха убыс сыҟан, аиаҳәшьа еиҳабы дсымоуп, аиашьа. Урҭ шықәсыла еиқәлацәоуп. умак рыбжьаӡам. Сара зегьы среиҵбымзи, нас зегь бзиа сырбон, саҳәшьа, сашьа, саб, сан, иаҳа, нас схәыҷы дццакын. Даҽазнык исҳәоит, аӡҭалара бзиа збон, агәылацәа рахь аныҟәара бзиа збон. Афатәгьы неилысхуаз ыҟамзи, нас Ҭодуаа ачеиџьыка змаз ауаа ҳәа ирыԥхьаӡон, сан лганахь Аӡынаагьы ачеиџьыка рыман, аԥсуа чыс саныхәыҷызгьы бзиа збон, аха аԥсуа чыс адагь зегь ҳаман ҳаҩнаҭа, нас аԥсуа аҩнаҭа иақәнаго акәтыжь бзиа збон, абысҭа, аҟәыд, арҵәы зегь сфон, уажәыгь бзиа избоит. Урыстәыла асалаҭ Цезар аӡбахә акәӡам ирысҳәо, ҳа ҳҿаҟәыд шыхаау жәдыруеи шыбзиоу? Цезар иаҩызоума ҳәа роуҳәо? Вот, ус расҳәоит. Гәыцқьала ишәасҳәоит, убыс ирасҳәоит, аԥсуа ашәырҩа шыхаау жәдыруеи, ашә џьаргьы иҟаӡам, ҳа ҳҿы ацха иҟоу, Аԥсынтәыла иадҳәалоу зегь бзиа збоит сара. Уара уаншьцәа Ӡынаа роуп? Саншьцәа Ӡынаа роуп. Урҭ ақыҭала Џьгьардатәиуп, сан Даӡынԥҳауп, Џьгьардатәиуп. Уахь уцалозу? Сышԥамцалоз? Сан луацәа Аӡынаа зегь бзиа избоит, урҭ ршьагьы сылами. Сан дырҵаҩын. 30 шықәса ашкол аҿы аус луит, аурыс бызшәеи алитературеи рыла. Иарбан школқәоу? Џьала аус луит, Тамшь ашкол аҿынгьы аус лухьан, аха сара мама рҵаҩы ҳасаб схаан сыдыскылаӡомызт. Уи уан лакәын, уи дырҵаҩызма? Уи азыҳәан џьара ашкол ахь ҳанцозгьы сеиларҳәаран иҟазаргьы са сеиханы ус ласҳәон, сан, мама, исзаабхәо амаҭәақәа са избароуп, сара исгәаԥхароуп, са иалысхыроуп ҳәа. Ахәыҷқәа рацәаны ианеизоз бзиа избон, ҳара ашҭа ду ҳамоуп. Рџьџьаҳәа. Аиеи, агәылацәа рхәыҷқәа ҳахь иааир бзиа избон креицаҳфар. Саби сани ҿырымҭыргьы са сеиханы сцон, срышьҭалан исыман саауан, ҳазегь креицаҳфарц нас, ус иаҳа исгәаԥхон. Уара Аҟәа ашкол уҭан? Иашоуп, аиеи. Асабша-мҽыша арахь уаауаз? Смаауаз, ақыҭарахьҟагьы ҳамцоз. Уаазгодаз, узгодаз? Саб санигоз ыҟан, саҳәшьа еиҳабы усҟан ара дынхон, уажә Москва дынхоит, сашьа, саб, ицоз ҳҭаацәа, саҳәшьа. Ицо иаауа иушьҭан уара, излеилыскааз ала. Маҷкгьы бас ухыркны урбозшәа сгәы ыҟоуп. Усгьы иҟазар акәхарын, сыздырам, исҳәар иԥшӡамзар акәхап, ушьҭа сҭаацәа зегь реиҵкьыс са исыкәшаны. Аха уара еиҵбын, еиҵбу есымша ус изыҟоуп. Иҟасҵалакгьы азин сырҭон. Нас аибашьра аамышьҭахь, даҽазнык исҳәоит, уҩыза аҭагылазаашьа ыҟамызт. Усҟан агалошқәа ҳашьаҳҵон, аӡы Иушьауҵозма, уара агалошқәа ушьазма? Зегь раԥхьа сыԥсҭазаараҿы агалошқәа сышьасҵон, нас аӡы ҳанырлак, аӡы ианагалак, аҩны санааилак, сҭаацәа ус расҳәон, ма сани саби уи ала иагазар ҟалап ҳәа. Избан, сцасыԥхьаӡа ргалошқәа сыман сцон, аӡы иагон, аиеи, нас. Аӡы иуцәагозма? Аӡы иаҳцәамгози, аиеи, нас аӡы ҳаруан, иаҳа иахьдуу аӡыжь ахьамоу ҳәа, иахьмаҷу. Иушьхшәан иацон. Иацон, аӡы иагон, аиеи. Нас в семье трое. Ну, почему-то всегда больше всех мне доставалось. Всегда меня ругала. Никогда мама не хвалила меня. Тем более, когда я ушёл с медицины, это для неё вообще был траур. Мы 11 месяцев не разговаривали. Но я хочу маме подарить эти цветы, Саня, с твоего разрешения. Мамулечка, еснагь быҟазаат, бзиа бызбоит, бгәы ԥсырхьзаргьы саҭабымҵан. Спасибо. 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 Анацәа зегь бзиоуп, ирҳәалакгьы азин рымоуп. И буду просто мир любить. Может, во сне, а может, это было с нами. Руки к солнцу протяну, к новой весне. В небо взгляд свой подниму. Вся жизнь моя урок. Кто меня не понимал, я забыл давно, вершу свою судьбу. Прости, мама, может, я во многом виноват. Но обещал, что я себя найду. Леуан, уара аибашьра ианалагаз шаҟа шықәса ухыҵуаз? Сара аибашьра ианалагаз 5 шықәса, 6-ҟа шықәса схыҵуан. Иабаунеи, иара Очамчыра акәу, Аҟәа акәу? Аибашьраҵәҟьа ианалага ҳара Џьал ҳаҟан. Сашьа Рыстәылаҟа дцаны дыҟан, 18 шықәса ихыҵӡомызт. Сашьа имҳәаргьы ауеит, аха са исҳәап, азин сымазар акәхап, сашьа аибашьра далахәын, дқәыԥшӡан дцеит. 18 шықәса ихыҵӡомызт аибашьраҿы. 17 ракәын ихыҵуаз. Абаржа аныӡхыҵыз, восточная часть, убырҭ аруаа, иара имацара, сашьа бзиа ибаӡом, хаан далацәажәаӡом, нас аҳамҭақәагь ианашьоуп, аџьабаа ахьибаз, аха иара ус дыҟоуп, иуҳәар бзиа ибаӡом. Дахьеибашьуаз амедаль «За отвагу» имоуп. Сан даара ишәон акы ихьыр ҳәа. Сара сзеибашьыз шәара шәалаҽхәарц, шәалацәажәарц акәӡам, сара гәык-ԥсыкала сыԥсынра ахақәиҭра сазықәԥон, иҳәоит. Леуан, уара уаныхәыҷыз слеишәа цәгьан уҳәеит. Убри улеишәа цәгьара уандуха маҷк иҭоугалама? Иуццама улеишәа цәгьара? Маҷк уџьбароуп рҳәеит аусураҿы, уара уҭахрақәа ҟалар уҭахуп, сара уара иузкны сшаԥхьақәаз рыла. Ишԥаҟоу убри азҵаара? Сара ишшәасҳәо жәдыруа, нас шәареи сареи ҳаиколлегацәоуп. Аусураҿы ауаа убыс сырзыҟоуп сара, сара исзыҟазарц ишысҭаху. Ианаамҭоу снеиуеит, аоператорцәа агхозар, акоманда зҭысхуа агхозар бзиа избаӡом, избанда саргьы сагхаӡом. Аха сара гәыла-ԥсыла аԥсуа телехәаԥшра бзиа избоит. Ирина Шотовна дахәаԥшуазар, иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, есқьынгьы адгылара сылҭоит. Бигәааԥҳа Заира Михайловнагьы иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, Анна Гәниаԥҳагьы иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп. Абарҭ зыхьӡ-зыжәла. Аус уцзухьоу зегьы аԥсуа телехәаԥшраҟны уара узы зшьаҿа ихызгахьоу зегьы иҭабуп ҳәа роуҳәар уҭахуп, са излеилыскаауа. Иашоуп, аԥсуа телевидение санҭырхуа, иаҳа сгәы зыбылуеит, ҳаԥсынра убасҟак еизҳаат, убасҟак иԥшӡахаат, ҳаԥсуа телевидениегьы иаҳа амчқәа ӷәӷәахо, иаҳа атехника рацәа, алшарақәа иаҳа алшара ирацәаны иаиауа. Уи ҳаргьы иаҳҭахуп даара. Леуан, уара 15-тәи ашкол уҭан, уалгама? Ааи, сышԥалымгеи, ашкол салымгар ҟалозма, аха сара ашкол санҭаз, маҷӡак аԥсуа кәашарагь салан, усҟан абыжәтәи Бзиа убозма акәашара? Акәашара бзиа избон сара, ашәаҳәарагь, акәашарагь бзиа избон, аха сан филолог ҵас уи лыдылкылаӡомызт. Сан ус лҳәон, нас ауаҩы иаҳа занааҭ ибзиоу аҷкәын изыҳәан, ахаҵа изыҳәан иҷыдоу азанааҭ алухыроуп. Дабаубахьоу, лҳәеит, аԥсуа ҷкәын дааҟәымҵӡакәа рити-рити дкәашо, дшәаҳәо ҳәа салҳәон. Ԥыҭраамҭак сныҟәон, ҩышықәсеи бжаки скәашон. Нас Иузхаша умҵеи? Исымҵеи, иҵегь иацысҵон, аха сан азин сылҭомызт, илҭахымызт, есқьынгьы аҵара садҳәалазар лҭахын. Нас театральный. Аха лара илҭахыз, уара, иулҵырц илҭахыз? Сан сҳақьымзар лҭахын. Уи аҟынӡа ҳнеиуеит ҳәа Сара саб сзинҭҵааҩызар иҭахын. Ус иоуп аҭаацәа, акака рҭахуп ҳа ҳҟынтәи. Аха ҳара иалаҳхуа ҽакуп аԥсҭазаара. Аха сара анацәа рацәаны иҳахәаԥшуазар акәхап, анацәеи абацәеигьы. Уажәы убри заамҭа ыҟоуп, ахәыҷқәа рзанааҭ заанаҵ ирдыруеит. Ани аби ахәыҷы акәашара аҟазара илазар, ашәаҳәара аҟазара илазар, иԥырхагамхароуп. Иара иалихроуп. Сахьаҭыхыҩзар иԥырхагамхароуп. Аиеи, изанааҭ иара иалихроуп, ани аби изалырхра, иара иалихыр иаҳа еиӷьуп. Усҟан иара иԥсҭазаараҿын гәыла-ԥсыла иуҭаху аныҟауҵо, уи еиӷьу абаҟоу? Аиеи, аха уи иаргьы дҩашьаргьы ауеит, нас ани аби абзиа рҭахуп рыхшара рзыҳәан, еиӷьу рҭахуп, уи ауп ус зыҟарҵо ҳәа сгәы убас иаанагоит сара. Аха егьа убас акәзаргьы, саргьы сақәшаҳаҭуп, дарбанызаалакгьы иара ихала иалихыроуп дзықәхар акәу, иарбан занааҭу иаҳа игәаҿы иааиуа иара ихаҭа иалихыр бзиоуп. Зегь рыцкьыс ара ибзиоуп ҳәа аҿар зегьы еизоит, ақалақь зегьы ара еизоит. Абра еизоит. Бзиа рбоит. Ну, аиеи, иҭыԥ бзиоуп иара, иаша. Иҭыԥ бзиоуп, аха имаҷуп, зегь ҳакӡом. Рыстәылантәи асасцәа анаалак ҳаргьы. Иҵегь рыҽдырҭбаат. Ибзиами, аиеи. Даара ибзиоуп. Ус анакәха, Москвантәи уанаалак, ара акаҳуажәра бзиа убоит. Бзиа избоит, вообще акаҳуа бзиа избоит, ашьыжь санҿыхалак, 10-ҟа, 15-ҟа минуҭ азариадкақәа ҟасҵоит, абаҩрҵәыра. Абаҩрҵәыра ҟасҵоит, ԥсышәала исҳәалоит, мамзар, ҳаи, ианаџьалбеит, Москва дынхоит, ибызшәа иҳәаӡом ҳәа сзырҳәар сҭахӡам. Сбызшәа бзиа шызбо рдыруазароуп. Нас ауаҩ иара иаамҭагьы иҭахуп, ауаҩы дахьиԥырхагамхо. Агәҭахәыцра уҭахуп. Хымԥада. Аҭынчра уҭахуп. Хымԥада. Санааԥсо ыҟоуп, нас уи сааԥсоит ҳәа уажәы ателехәаԥшцәа ус ргәы иаанагар сҭахӡам. Ҳаи, ианаџьалбеит, макьана дқәыԥшыми, адунеи ааимырҳәыц, нас 18 шықәсагь маҷуп ҳәа сгәы иаанагом. Леуан, ҳәарада, уааԥсоит, ашоумен, амҩаԥгаҩ, артистцәа рҟны аус змоу, абри имҩаԥуго, иҟауҵо инаҷыданы ашәаҳәарагь бзиа убоит. Ҳәарада, ҳәарада, абри зегь уарааԥсоит, ауаҩы дарааԥсоит уи зегьы. Уи зегьы ишԥеихушо уаамҭа? Иумоума уара убас еиԥш иҟоу амаӡа, уаамҭа узхартә еиԥш аихшара? Исымами амаӡа? Амаӡа, иарбану? Исымоуп амаӡа. Ауаҩы дырҵаҩызар, иусура бзиа ибозар ауп. Ауаҩы атрактор дақәтәазаргьы, итрактор бзиа ибозар ауп. Сара имҩаԥызгозар, ажәлар сыхәаԥшырц иааз, убарҭ сыжәлар бзиа избоит. Даԥсуаз, даурысыз, даерманыз, иззыҳәан аус зуа зегьы еицеиԥшны бзиа избоит. Ашәа сҳәозаргьы, сара уажә даара аестрада, современная эстрада ҳәа иҟоу, нас, сара сышәақәа зегьы са сшәаҳәаҩ дууп сҳәаӡом. Сара сымҩаԥгаҩуп, сшоуменуп, аха сашәақәа исҳәо ауаҩы игәаҵа аҟынӡа, игәаҭаҟынӡа инеиуеит, џьара иара историак аликааргьы ауеит. Уи аҟынтә иҟауҵо аус зегь бзиа убозароуп. Сара есқьынгьы бзиа избон, аха даҽазнык исҳәоит, сан дахәаԥшып, илдыруазааит, сан азин сылҭаӡомызт. Аҟазара аганахьала акәашара, ашәаҳәара, амҩаԥгара, уи ахаҵа иусӡам ҳәа уалҳәон есқьынгьы. Ахаҵа азанааҭ бзиала ихыроуп, иҭаацәа зланыҟәигашак, ауаҩы азанааҭ бзиа ҳәа сан илыԥхьаӡоз дҳақьымзар, диуристзар, диекономистзар, убырҭ, ма дырҵаҩызар. Дырҵаҩызар, убырҭ азанааҭқәа есқьынгьы иалылкаауан. Аха даҽазнык исҳәоит, анацәа, абацәа ҳахәаԥшуазар, ахәыҷқәа даргьы ирырҭароуп аамҭа убри аҩыза, дара рзанааҭ дара иалырхыртә. Сара Аҟәатәи амедицинатә коллеџь салгеит. Убри сазҵаар сҭахын, уара ашкол уаналга, 15-тәи ашкол уаналга, ухы баурхеи? Аҟәатәи амедицинатә коллеџь сҭалеит сара. Аҵара бзианы иуҵозма? Аҵара бзианы исҵон, диплом ҟаԥшьлагь салгеит. Ҳаҽхәап ус акәзар. Салаҽхәаргьы ауеит, саламыҽхәа, 2 шықәсагьы реанимациаҿы аус зуит, иреиӷьыз. Уи иаба? Республиканская больницаҿы иреиӷьыз аҳақьым аус лыцызуит. Уи сара, Дарбану? Дарбану? Харчлааԥҳа Наргиза Арда-иԥҳа. Иахьа уажәраанӡагьы аус луеит, Аԥсынтәыла еицырдыруа аҳақьым, аџьабаа збахьоу, ажәлар ирыцхраахьоу, убри аҩыза аҳақьым лҿы аус зуан, ҳара ҳаиҩызцәа дуқәоуп. Леван даараӡа дыбзиоуп аҷкәын, дхаауп, дҟәышуп. Аҟәатәи амедколлеџь далгеит, аҟаԥшь адиплом иман. Нас ус иҟалеит, даанагеит са сахь ара аусура ҳотделение. Аус ианиуаз зегьы идырырц иҭахын. Дҳахәаԥшуан. Ҳоперационнахь сцар, саԥхьа дыҩны днеиуан. Иҟаиҵоз зегьы ииашаны иҟаиҵон. Игәы иаҵакын убри зегьы, игәаԥхон иҟаиҵоз. Еиҳа идырырц иҭахын. Ачымазцәа бзиа ибон. Иҵкы-ҵкы ишьаӡомызт акагьы. Ҳусураҟны уи даараӡа апату иақәуп. Иаргьы апату иқәын ҳаҟынгьы, уажәыгьы дасуеит, есымша еиликаауеит. Иҟои шәусураҟны? Ак шәҭахума? Аҿыц ишәдыруа, иҟашәҵеи, аҵарахьы шәцома, шәаауома? Данааилак, ара дмааикәа иуӡом, игәаԥхоит даараӡа. Иара итәала амедицина икаижьит, аха игәы амедицина иҭоуп. Иауҳәар, ацхыраара сҭахуп амедицина аганала. Уааигәара дгылан, зегьы ишаҭаху, ииашан, гәык-ала зегьы иҟаиҵоит. Иара итәала, ушьҭа ари са стәы акәӡам, аха иаитәоуп, хәыҷык иаанхеит угәаҟны. Дцазҭгьы, ҳмедицина иахьа аҳақьым бзиа дҳауан. Даараӡа исҭахын, аха ус иҟалеит, дцеит. Дахьцазгьы иус ҟаиҵон. Есымша игәалашәоит иасҳәаз. Акы уалагазар, иҟаҵа, иҟаҵа убыс уа ушьҭахь аӡәгьы иҟаимҵаларц, имыриашарц. Уара убыс уааӡоуп, Аԥсынтәыла уааӡеит, уахьнеиуагьы зегьы ирдыруоуп ушаԥсыуоу. Иахьазыҳәан даараӡа иаҳҭахуп, иконцерт ахь ҳнеиуеит, аӡӷабцәагьы инеиуеит. Иааиҭаху, игәы иааҭо зегьы иара изыҳәан иҟала. Асиурпризгьы ҳзыҟаиҵоит уажәы. Убри аҩыза ашәа иаҳзиҳәоит, схәыҷы игылоит иансаҳа. Уи маӡакала исаиҳәеит. Убри аҩыза аҷкәын думазар, угәы ҭынчуп. Иан длааӡеит ибзиан. Ҳа ҳзыҳәангьы ҳаҷкәын иоуп. Бзиа даҳбоит, даҳбарц ҳҭахуп, ҳаибабоит. Сан, иахьа уажәраанӡа улазҵаар, сыԥсҭазаараҿ иааҟасҵахьоу зегь реиҵкыс бзиа илбо амедицина сахьадҳәалазоуп. Егьырҭ ашәақәа сымҩаԥгара, Урыстәылатәи аканалқәа сахьдырбогьы, уигьы лыдылкылоит, ушьҭа бзиа лбоит. Мама, зны-зынла саабырҽхәар иҟалои, сгәы ҟанаҵоит ҳәа анласҳәалак, сара ус сзырҽхәои, ауаажәлар избо удырҽхәалааит. Сара излеилыскааз ала, уара ареанимациаҿы аус уан ҩышықәса дуӡӡа, уи маҷӡам. Бзиа иумбаӡеи амедицина? Хәба ҳәагьы аҵара уҵеитеи? Амедицина бзиа исымбаӡеит акәӡам. Убри азы аҳақьым аус лыцызуан, Наргиз Арда-иԥҳа Харчлааԥҳа. Ус салҳәеит: Леван, ачымазаҩ дызусҭазаалакгьы, дызмилаҭзаалакгьы ачымазаҩ изыҟауҵо, уан, уашьа, уара ухазы иҟауҵозшәа убыс урызныҟәароуп ҳәа салҳәеит. Знызаҵәык исалҳәеит, сара наунагӡа уи сгәаҿы иаанхеит, схаҿы иаанхеит. Ачымазара аӡәгьы иалихӡом. Ажәа аӡәгьы иҭахӡам ачымазара. Ажәа ачымазара, иара ажәа иаҳәоит, ауаҩы дычмазаҩуп, ауаҩы уҩналан иаҭахымзаргьы уҵаа ҳәа салҳәон, шәышԥаҟоу, аӡы шәҭахума, акыр шәыхьуама ҳәа, лишний раз шәыҩналан шәҵаа ҳәа ҳалҳәон. Са сымацара сакәӡам, зегьы ус иралҳәон. Нас ауаҩы ахалаҭ шкәакәа зшәу, уи апрофессиа дазгагазароуп. Избанда ауаҩы ачымазаҩ данааилак, уара угәра игоит, ичымазарақәа зегь уаиҳәоит, ихьаақәа зегь уаиҳәоит. Уи аҟынтәи сара аҳақьым хада, ареаниматолог хада слыхәаԥшны есқьынгьы исҳәон, дызлам ааԥсои, абри абасҟак ухи-ҽни ачымазаҩцәа заҟа џьабаа рыдылбалои сҳәон. Уи аҟынтә уа аус зунаҵы, сара издыруан, иҟасҵо сус зегь убыс иҟаҵазар акәын, ауаҩы иԥырхагамхарц. Ачымазаҩ ихәо анузыҟамҵо, деицәазтәу изыҟаумҵароуп. Уи уара уразума, Леуан? Сахьыразу ыҟоуп, сахьыџьбароу ыҟоуп. Миллионы людей, миллионы вокруг. Всё меняется, и врагом может стать даже твой друг. Стать плохим для других — миллионы причин. Всё решается только, когда ты с собой один на один. Всё самое чистое, самое светлое ты сохранить в себе попытайся. Все будут лезть со своими советами, слушая их, при своём оставайся. Белое — чёрное, чёрное — белое, ты выбираешь, тебе с этим жить. Всё самое лучшее в этом мире ты попробуй сохранить. Уара иумоуп ахықәкы, узҿу аус ибзианы анагӡара. Сызҿу аус ибзианы анагӡара, Нас аоператорцәа сҭырхуазаргьы, срыхәаԥшуеит сышҭырхуа, звукорежиссиор иакәзаргьы, абжьы бзиазар сҭахуп, сахьықәгылоу, аҭыԥ ԥшӡазар уҭахуп. Аҭыԥ ԥшӡазар сҭахуп, иццакны аус зуа уаа бзиа избаӡом, избанда, даҽазнык исҳәоит, аԥсуа телехәаԥшра убри аҩыза аҭоурых ду амоуп аԥсҭазаараҿы, иара аҭыԥ мацара ааԥхьара ансышәҭо, санхало, санықәыԥшлак, Аҟәа зегьы убоит, ус иԥшӡоуп. Унапы ианушәа иубоит. Унапы ианызшәа иубоит, аиеи, уи аҟынтә иҟауҵо аԥсы хазароуп, ицқьазароуп, узыӡырҩуа иухәаԥшуа думжьароуп. Убжьы уеилаҳан аҳәара акәымкәа, амни иузыӡырҩуа уигәаԥхартә еиԥш ухаҟаҵашьа абоуҵеи? Сара Урыстәылатәи ателевидение алегенда, Урыстәыла зегь бзиа еицырбо, Аԥсныгь дырдыруазар акәхап, Иулиана Шахова ҳәа дыҟоуп, телеведущая. Ашкол Останкино ҳәа нас зегьы ирдыруеит, лан уа рҵаҩыс дыҟан. Аха сара лара лахь сныҟәон. Сазыҟазҵоз. Уара Останкино аҵара уҵама? Аиеи, шықәсыки ԥшьымзи уа сҭан, акурсқәа срылгеит. Иудырҵеи, Леуан? Зегь ҳдырбон. Уаԥхьа акамера гылазар, ушцәажәаша, артикулиациа инаркны, амимика, ахымҩаԥгашьа, даже аоператорцәа аус шыруа ҳдырбон. Астудиаҿы аус шыруша, уанықәгыло, аконцерт мҩаԥугозар, уи хәыҷӡак ҽакала иҟоуп, астудиаҿы аус ууазар ҽакала иҟоуп, арепортаж иадҳәалазар ҽакала иҟоуп, аха усҟак азҵаара ансышәҭа, азин сымазар акәхап, санаашәыԥхьа, Аԥсны Lady Boss ҳәа журнал ыҟан, глянцевый журнал, иҭзыжьуаз Иулиа, шеф-редактор, главный редактор, издатель Иулиа Гәымԥҳа лакәын. Зегь раԥхьаӡа сара Аԥсны сырдырит убри ажурнал ала. Уа схатә рубрика сыман, «В гостях у светского репортёра». Саргьы искьыԥхьуан уа. Шәаргьы шәкьыԥхьуазма? Уа сара Урыстәылатәи артистцәа ааԥхьара рысҭон, интервиу згон, нас иуеиԥшым азҵаарақәа рысҭон, акультура иадҳәало, ашәақәа ирыдҳәало, акино иадҳәало, сразҵаауан, аратәи Аԥснытәи аԥхьаҩцәа ирбон уи. Иргәаԥхозма? Изгәаԥхоз ыҟан, изгәамԥхозгьы ыҟазар акәхарын, даҽазнык исҳәоит, сара 18 шықәса еиҳауп ушьҭа сзанааҭ ателевидение иадҳәалоуп, асцена иадҳәалоуп, зегьы иргәамԥхозаргьы уи сара сгәы канажьӡом, сус нсыжьӡом. Убри иаҳҳәап, ушԥазыҟоу уара убри анегатив, акритика, иҟоуп иара, ҳара ауаа рылаԥш иҵашәо, ҳара зегьы. Ауаҩы илаԥш уаныҵашәалак, иара ишиҭаху дуҟцәажәо. Убри уара уҽызлоухьчои, насгьы ушԥазыҟоу? Убри хьаан иухугома? Раԥхьаӡа сшьаҿақәа аныҟасҵоз, сгәы снархьыр ауан. Бзиа сзымбогьы, нас урҭ рҩызцәа ауаагьы ыҟаз, аха акритика ҟазҵо ауаҩы ателевидение дадҳәалазар исыдыскылоит. Леван, узымцәажәеит, ааи, уанаџьалбеит, башоуп. Абри ухьзеи? Абри ухьзеи рҳәар, аиеи, нас арежиссиор исалҳәар, аредактор исаиҳәар, ателевидение аиҳабы исаиҳәар, ишԥасыдсымкыло, сара зегь здырны анцәа ус имшеит. Зегь здыруа адунеи аҿы ауаҩы дыҟаӡам. Леуан, уара нас ареанимациаҿы аус ууит, ҳаиҭазегьежьып, даҽа шьаҿак ҟаҳҵап ԥхьаҟа. ареанимациаҿы аус ууан, уаҟа ҳақьымцәеи уареи уаҟагьы ауаа рҿы аус ууит. Уигьы ԥышәак унаҭеит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада. Ԥышәак унаҭеит. Амедицина. Аха уара уеихан даҽа мҩак ылухит. Иашоуп. Ушԥанаанаги шоу-бизнес ахь, насгьы иарбан раԥхьатәи ушьаҿақәа иҟауҵаз иарбану, иуцхраада, уахь амҩа уқәызҵада, абарҭ зегьы еилыскаар сҭахуп. Амедицина зегьы реиҵкьыс ихадоу сыԥсҭазаараҿы иннажьыз ауаҩы ибзиабара. Ателехәаԥшра иадҳәало, аԥшӡара иадҳәало, сара зегь раԥхьаӡа сшьаҿа ҟасҵеит ажурнал Lady Boss ахь. Нас аамҭа анца, фотомодельс аус зуан. Уи иаба? Москва. Москва. Ҩышықәсеи бжаки аконтракт. Угәазҭада, раԥхьа угәазҭада абри? Кастингҵас. Иабамҩаԥысуаз? Москва, Аҟәатәи амедицинатә аколлеџь саналга, Краснодартәи иреиҳау медицинатә аҵараиурҭаҿы аҵара сҵон. Академиа уҭалан? Аиеи, медицинатә академиаҿы аҵара сҵон. Уигьы нсыжьит ахԥатәи акурс аҟынтәи, сан ианылгәалашәак. Аума угәаӷьит, Леуан? Аума сгәаӷьызар акәхап, аха даҽазнык исҳәоит, ауаҩы иара бзиа иибо аҟны днаушьҭроуп. Иара, уара дноумышьҭыргьы, иара днеиуеит. Нас аамҭа царгьы ауаҩы дгьежьуеит. Леуан, уара иуӡоит иуҳәаӡом, аха са исымҳәакәа исызныжьуам, уара Очамчыра ахәышәтәырҭа ишулшо ала уацхраауеит. Убри уалацәажәар сҭахуп. Уи абольницаҿ сангьы лҽылхәышәтәуеит, сашьцәа, ҳҭаацәа зегь ныҟәоит. Маҷӡак ҳамҭа хәыҷык сзырзыҟаҵазар, уи са сзыҳәан ус дууп, избанда са сықалақь иаҵанакуеит. Аҳақьым ахәышәтәырҭа узацхраауазар, дызусҭазаалак, уи даара ус дууп. Сынтәагьы ус инсыжьӡом. Ирыхәаша акыр заухәо. Ҳәарада, џьара маҷӡак иҟасҵаз ахәышәтәырҭа иасҭаз ауаа ирыхәар, уи са сзыҳәан даара иҳамҭа дууп. Анцәа иҿаԥхьагьы аус бзиа ҟауҵеит ахьӡуп. Иҭабуп идуӡӡаны ус еиԥш уахьхәыцуа уара. Уи даара сгәы шьҭнахуеит. Леуан, ҳаиасып абри азҵаарахь уареи сареи. Москва, шоу-бизнес. Уара аԥсуа ҷкәын. Ҷкәына хәыҷык уалыхәхәа Аԥснынтәи унеит, убра урыдыркылт, убра аконцертқәа мҩаԥуго, аток-шоуқәа мҩаԥуго, уара абас еиԥш алшара узҭеи? Ԥсыуа ҷкәына хәыҷык. Са сахьыҟазаалакгьы сызлахәыз аток-шоуқәа, уи зегьы ирдыруеит, иара ажәа иаҳәоит ток-шоу, сценариаҵас аус ахьыруа. Сара иахьсымаҭәамыз аԥара сырҳауеит ҳәа, мана спопулиарность иацнаҵоит ҳәа ахаан сыҽҭысымхыц. Есқьынгьы сазхәыцуеит, сан илҳәари абри апередача апрограммаҿ сҭырхыр, сашьа ииҳәари, ажурналқәагьы сызҿырҭуазар, нас сышԥаҭышәхуа, амаҭәақәа исшәу здыруазароуп. Иахьа ашәаҳәаҩцәа анықәгыло, аӡӷабцәа иршәу аҵкы, ус схәыцуеит, иӷәӷәаны лыҽлырҵысыр, лыҵкы лцәыӡыр ҳәа сшәоит асценаҿ. Даара слыхәаԥшуеит, аха уи Урыстәыла иҟазааит. Сара Аԥсны санықәгылогьы, нас, аԥсуа маҭәа сышәҵаны, аԥсуа формала сықәгылаӡом, избанда аԥсуа маҭәа, аԥсуа форма ахьушәуҵогь ҵакык амазароуп. Ус аԥсуаа иргәаԥхоит, аԥсуа маҭәа сшәысҵар, уи иаҿганы саладырҽхәоит ҳәа уҩыза ҟасҵаӡом. Аԥсуа маҭәагь исшәысҵахьеит, даара иԥшӡан, ара Аԥсынтәыла аконцерт анымҩаԥызгоз, аха уажә, иахьа сгылан, мана уаҵәы Москва саныгьежьлак, Кремль аконцерт мҩаԥызгозар, аԥсуа маҭәа сышәҵаны сара аӡәгьы сықәиҵаӡом, уҩыза азин ҳамаӡам, ирзеилкааӡом. Са сызлахәу апрограммақәа, аконцертқәа зегьы, убри аҟынӡа сааит, сыԥсҭазаараҿ сара иалысхыртә сыҟоуп. Са саналырхуаз аамҭагь ыҟан, аха уажәы убыс иҟалеит аамҭа, сара иалысхуеит. Сара исзеилымкаауазар, сдиректор слазҵаауеит, бгәы ишԥаанаго, абри аҩыза апрограммахь ааԥхьара ҳарҭеит, сҽаласырхәрума ҳәа. Даҽазнык исҳәоит, ауаа сеицырдырырц азыҳәан сыԥсуара ырӡны, суаҩра ырӡны, аурыс бызшәа аласҵоит, в рамках шоу-бизнеса я не хочу жить. Ус анакәха, иара, ҳәарада, шоу-бизнес амаҵ азууеит, аха уара есымша ушуачамчыратәу, иаҳҳәап, абра ушиз угәалашәоит, Аԥсны ушатәу угәалашәоит, иҟауҵо зегь, ушьаҿақәа зегьы икапанны, изаны ауп ишыҟауҵо. Шоу-бизнес узҿу аҿы иуадаҩума аусура? Шәара шәхаҭа аԥсуа телехәаԥшраҿы аус жәуеит, ауаҩы зегьы ишәырбаӡом, иҭышәхуа амонтаж ҟарҵоит. Иахьатәи аамҭа акомпиутерная графика, амонтаж иҟанамҵо акагьы ыҟаӡам. Иласу аусура ыҟаӡам. Раԥхьатәи ҳцәажәарахь сгьежьыр, ауаҩ бзиа иубо, унапы злаку, гәыла-ԥсыла уаназныҟәо, уааԥсарагь бзиазшәа убоит. Даҽазнык исҳәоит, сара сымацара сыҟаӡам, ауаа ирацәаны аус сыдырулоит. Урыстәылатәи ателехәаԥшраҿы арежиссиорцәа, аредакторцәа, аоператорцәа жәларык. Санааԥсогь ыҟами, санааԥсалак, маҷӡак салагоит, аамҭа нышәкылт, ушьҭа саамҭа цеит, ирасҳәаргьы ауеит. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ахаан уи шәасҳәаӡом, избанда сара смааӡеи, аамҭа шәыҭан сҭышәхроуп, уаҵәы сԥыруеит ҳәа ахаан исымҳәац. Ҳара иаҳҳәо ҟауҵо. Шәара ишәҳәо ҟасҵоит, избанда ус сара иаҳа сарԥшӡозар акәхап. Уи уара уҟазшьа иалазар ҟалап ус еиԥш ауаҩра. Са сҟазшьа ауаҩрагь алоуп, даҽазнык исҳәоит, сҟазшьа акәамаҵамақәагь алоуп. Ауаҩы ус бзиа ануба, иҟауҵо гәыла цқьала ианыҟауҵа, иара усгьы уаԥхьаҟа иуԥылоит, аиааирагьы убоит, уахьаҵахазгьы убоит. Уара уҟазшьа умамзар, уԥсҭазаараҿы иуҭаху анузымдыруа, аԥша ахьасыз уанага, усҟан уус даара ицәгьоуп. Абжьы ԥшӡа умазаргьы, иреиӷьу амҩаԥгаҩ ҳәа урыԥхьаӡозаргьы, уи акгьы аҵанакӡом. Ауаҩы уара уҟазшьа умазароуп. Амза ҭәымҭоуп, ашәҭ птәымҭоуп, ӡаӡа кымҭоуп ааи уаха. Ашҭа сықәуп, гәырӷьак ҽықәуп, аиаҵә кыдуп имцаха. Шьыри-ҭали, сашҭа шәҭали, шьыри-ҭали, амалықьцәа шәԥырԥыруа. Бзиабароума изышәымҳәозеи, шьыри-ҭали, аӡыркәиқәа шәызбылуа. Аҵых ҭынчуп, аҵых ҳәынҷоуп, ус машәырныԥшра акгьы суам. Зегь гәыҭгагоуп, зегь хазыноуп, мап уахаҵәҟьа уаҩ дыԥсуам. Шьыри-ҭали, сашҭа шәҭали, шьыри-ҭали, амалықьцәа шәԥырԥыруа. Бзиабароума изышәымҳәозеи, шьыри-ҭали, аӡыркәиқәа шәызбылуа. Леуан, уара ашоу-бизнес аҟны аус зцухьада? Зыхьӡ нагоу аус зцухьоу урылацәажәар сҭахуп. Урыстәылатәи ашоу-бизнес аҿы ирацәаны аус рыцызухьеит. Ма ана џьара чарак анымҩаԥаҳго, акорпоративҵас, ма ана астудиаҿ ҳахьҭырхуа зегьы аӡә далкаан исызҳәом, избанда дара са сышрыхәаԥшуа еиԥш даргьы сыхәаԥшуеит. Сҩыза Аԥсынтәыла бзианы издыруа Анна Калашникова лыԥсеиԥш Аԥсынтәыла бзиа лбоит, Дмитри Колдун ҳәа дыҟоуп, уигьы иареи сареи пату еиқәаҳҵоит, уигьы Аԥсынтәыла бзиа ибоит. Ирацәаны аус зцызухьоу ирацәоуп актиорцәа, амҩаԥгаҩцәа, Лера Кудрявцева аус лыцызухьеит, социалтә даҟьақәа рҿы ауаа ирбоит, са ҽакала исҳәоит, са саԥсуп, дара роуп аус зыцызухьоу. Ибзиоугьы, ибзиоуп, ибзиоуп. Дара ирҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха абра даҽа зҵаарак цәырҵуеит. Избан Леуан Ҭодуа дзалыркаауа, дзалырхуа? Избан убри имҩаԥигар зырҭаху дара рныҳәақәа, рконцертқәа, ршоу-бизнесқәа? Сара сгәы убыс иаанагоит. Маӡас иҟои? Маҷӡак аҟазара сылазар акәхап, егьырҭ ирылам, Даҽа Харак уҵазар акәхап, егьырҭ сыҵазар акәхап, ахьшәашәарагьы ансыҵоу ыҟоуп. Аха убри уара узлацәажәо ахьшәашәара ианымҩаԥуго иунурԥшуама? Уи аӡәгьы иҭахӡам уҩыза ибар. Даҽазнык сгьежьуеит. Уара аҵәахышьа удыруама? Аҵәахышьа. Уҟазшьа абас аӷәра ҿакны, аԥсахшьа, аиҭакшьа удыруеит, усоума? Аус адулашьа удыруеит. Ателехәаԥшраҿы унеир, амымра схарԥаны стәаны изҭахыда? Схаԥыц сыхьуазаргьы, џьара гәалак сымазаргьы, ак сыӷрыхозаргьы, уи ҵәахуп, уи иалихи ателехәаԥшуи, уи ибар иҭахӡам. Са санааи, ауаа иахьсызҿырҭыз аныҳәа рбар рҭахуп. Убри аныҳәа уара еиҿукаауеит. Сара иахьа еиҿыркаауа исызҿырҭуеит, сара ирзымҩаԥызгоит, ма нас ирзышәаҳәоит, ма лаф бзиак расҳәоит. Саамҭа анааилак, саргьы сырхашҭуеит, ауаа ирхамышҭуа дыҟаӡам. Сара снеиҩсгьы иаҳагьы еиӷьу амҩаԥгаҩ даауеит, са сеиҵкьыс еиӷьу ашоуменгьы дҟалоит, уигьы сыдыскылоит. Сара даҽа зҵаарак сызцәырҵит, Леуан. Уара абри Аԥсны, абас шоу-бизнес аҟны уара аус шууо еиԥш, убраҟа ишымҩаԥуго еиԥш, абраҟагьы иҟазар уҭахӡами? Убри аҩыза алыршара ауама? Убри аҩыза иаҭахуи убыс еиԥш аконцерт ԥшӡақәа мҩаԥырго иҟалар? Аԥсынтәыла иреиӷьу ашәаҳәаҩцәа ҳамоуп. Ҳара иҳамоу ашәаҳәаҩцәа рҩыза даҽа тәылак аҿы иҟаӡам. Нас иҳамами, абизнес аума иҳамам? Абизнес, нас, абизнес иаҵанакуа адекорациақәа, абалет, асвет бзиа, асцена бзиа, аклип бзиақәа. Ҳа ҳшыҟоу ҳнеиаат, ҳкультура шыҟоу иҟаз, иааиуа ҳауаажәлар ара зыԥсы зшьо ҳа ҳкультура ала идҳарбар ауеит. Иаҭахуи нас ҳа ҳҿы иҵегь ибзиахарц азы ҳшоуқәа? Абизнес ацҳамҵап нас, ҳшоуқәа. Ҳшоуқәа иҵегь ибзиахарц азыҳәан дасу ҳаус ҟаҳҵалароуп. Дасу. Аҭыԥқәа змоу афилармониа аиҳабы иара иус ҟаиҵароуп, атеатр иеиҳабу иара иус ҟаиҵароуп, нас маҷӡак аԥсуаа аестрадагьы атеатрқәагьы аидгылара ҳамазар, уи ҳара ҳарԥшӡоит, ҳара ҳарӷәӷәоит. Са сымҩа Леван Ҭодуа имҩа ахьӡуп. Сара иҟасҵо ауаа срыхәаԥшны, аӡәы ишәақәа ӷьычны, амни аманҵ дшәаҳәеит, сара сеиҵахар ҟалом, еиӷьны исҳәароуп, ус ҳәа усгьы сынхаӡом. Сара сыхәаԥшыҩцәа са исыцуп, урҭ џьаргьы ицаӡом. Иахьа сшәаҳәар, уаҵәы сымҩаԥгаҩны сырбар. Ма укәашаҩхар. Мана акәашарагь скәашоит, аӡәы сиҵахо сыҟам, ианаҭахха аԥсуала сықәыԥраан скәашоит. Даҽазнык исҳәоит, иҟауҵо гәыла цқьала ианыҟауҵа, ахәаԥшҩы уи идыруеит. Сара иансылша, сзыӡырҩ ианиҭахха, сагьышәаҳәоит, сагьыкәашоит, уи ала сара ицәгьоу акагь ҟасҵом. Аԥсынтәыла артистцәа ираҳаргьы сҭахуп, даргьы ирызхоит азыӡырҩцәа, саргьы исызхоит. Зегьы ҳазхаша ҳамоуп, иашоуп. Сара сымҩа сымоуп даҽазнык, дасу дара рымҩа рымоуп. Аԥсҭазаараҿы мчыла акгьы узыҟаҵаӡом. Аԥсҭазаара уажә ус иҟоуп, ашәақәа рацәаны иуҩыргьы, иуҳәаргьы, убри заамҭа ҳҭагылоуп, ушьҭа уи арадио иҭахӡам. Асоциалтә даҟьақәа рҿы ианырҵоит. Сара мчыла сашәақәа аӡәгьы дсырӡырҩӡом. Сыԥсеиԥш бзиа збоит ҳфилармониа. Уа санықәгыло акалашәа сгәы азыҟоуп, саԥхьа итәоу сыжәлар, аԥсуаа мацара неиуеит ҳәа сызҳәаӡом, аԥсшьаҩцәагь неиуеит. Узыӡырҩ, ухәаԥшуа ила уанхымԥшыла, угәы иҭоуны узнамга, аҽазнык уқәымлан асценахь. Уи уа иуҭыԥым. Раԥхьаӡа санықәло минуҭк, 2 минуҭк, 10-ҟа минуҭ, даара, ишшәасҳәара сыздырам, сгәы хыҭ-хыҭуа иҟоуп. Асценаҿ угәра игароуп узыӡырҩ, ухәаԥшуаҩ. Леуан, убыс уасҳәарц сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны уара ууаажәлар бзиа иахьубо. Ҭабуп Аԥсны абас ихааны, иԥшӡаны уахьахцәажәо. Даара ибзиоуп Аԥсны уааны ара аконцерт ԥшӡақәа ахьаҳзымҩаԥуго. Сара исҭахуп аҟазара злоу, ашәаҳәара злоу, алшарақәа змоу, ҩныҵҟала ибеиоу ауаа рацәахар сҭахуп ҳара ҳАԥсны. Иҭабуп саргьы сахьыҟазаалакгьы, сахьынхозаалакгьы, сара Аԥсны сиит, сыжәлар бзиа избоит. Сахьыҟазаалакгьы, есыҽны сзымааргьы гәыла, Есқьынгьы сыԥсынтәылаҟа сгьежьуеит. Ҳаԥсынтәыла иақәзааит аҭынчра, аҳәоу еиқәшәара. Ҳаԥсынтәыла ҳаԥсуара ҳмырӡаат, ҳаԥсынра еизҳалааит, Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы агәалазаара бзиа шәымазаат. Ҳаԥсынра ахәыҷқәа рыччабжь ықәыҩлаат. Иудкыл сашәа, Аԥсынтәыла, уара сузгәакьаӡоуп сара. Ашәа узысҳәоит Назгәыртәыла, иуеиӷьу дыҟаӡам џьара. Аԥсынтәыла дгьыл ҳалалуп, ӡынгьы ԥхынгьы ишәҭылашоуп. Агеи ашьхеи зегь неибеиԥшны, инеибеиԥшны игәазырҳаго.